Son qua, varda. Scusa. Se no mi fermavo là, se no era angolo. No, era talmente neta che pensavo che Fermo, fermo! Bravo! Sì, sì, sì. Tira, tira da tuti i cantoni, no ghe demo marcatura. Riva, riva, sta, riva. Uno! Chiedo scusa, ma devo rispondere perché se no credeva che non avessi fisicata. Bravo, bravo, Mario, bravo. Dai, Vini! Dai, va, dai, va. Dai, giriamo! Enzo, gira! Sì! Bravo, bravo, Dani, bravo! Sì! Buona! Buona! Guardate gli uomini, guardate gli uomini. 2 minuti! Bravo, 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 bravo.